Куырттаты комы дарддӕр йӕ куыст кӕны ӕрыгон политологты форум «Дигория». Мадзалы архайджыты бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый республикӕйы уазджытӕн ракодта арфӕ, сӕ куысты фӕндагыл ӕнтыстджынӕй куыд цӕуой, куыд бафиппайдта, афтӕмӕй форум Цӕгат Ирыстоны кӕй цӕуы, уый ахсджиаг хъуыддаг у. Для республики, которая за свое время существования, за свою историю сложила устойчивый статус форпоста России на Северном Кавказе, особенно важно проведение сегодняшнего мероприятия и принимать тех молодых людей, которым в скором времени предстоит формировать общественно-политическую ситуацию нашей страны. Ӕрыгон политологтӕ ма сӕмбӕлдысты Уӕрӕсейы президенты раз ӕхсӕнадон проекты управленийы разамонӕг Сергей Новиковимӕ. Уый куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ раст хъуыдытӕ ӕмӕ концепцитӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕссын ахсджиаг хъуыддаг у. Ныртӕккӕйы дуджы нӕ алыварс ис тынг бирӕ информаци. Адӕймагӕн хатгай зын бамбарӕн вӕййы, раст хъусынгӕнинаг кӕцы у, уый. Уымӕ гӕсгӕ ацы мадзал тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ хъуыддӕгтӕ раст хӕссын у политологты хӕс.